Noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na turaga kei na marama, eda sa veikidavaki tiko yani ena noda iwase ni gauna oqo, na Noda Vatavata, 11 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai, ena noda gauna e Viti, na noda gauna e San Francisco, ena siga Vakaraubuka, 4 na kaloko ena yakavi. Eda veikidavaki tiko yani kina vei kemuni na cakacaka, vei kemuni na veitosoyaki tiko e gaunisala, na itavi yaqaravi na siga edaidai, nuitaki ni na kalougata. Kalougata tiko na cakacaka, na itavi eda qarava. Ni vinaka toka na draki, mudre vinaka tiko qo na cagi ena koro turaga i Suva. Tokalau cevaceva era kaya na dau ni draki ni na daumaka koto na kena ituvaki, de na qai tau vagauna na uca ena yakavi. Da kidavaki Tuvou Saturu e Nabei. Cola vina. Cola vina na vakarorogo koto mai Nabei na roro nikua. Io, toso Viti, toso, sa lako tiko mai na itukutuku ni vakanuinui vinaka baleta na qito ena yakavi edaidai, na sota ni All Blacks vata kei na Flying Fijians, Fiji Water Flying Fijians mai San Diego. Eso era sa tiko mai San Diego ena gauna oqo, era sa toso tiko yani kina mera lai sara qito. Vinaka vakalevu na veitokoni. Ruby Kilioni, Maikeli Bati, Malakai Narisia, vata kei Lolo Lutu mai Lagi. Eratou na lewe ni kalasi 81 ena Nadi District. Ena soqo ena vula ka tu mai, da sa rogoca tiko na soqo oqo. O Freddy Narabe, cola vina. Cola vina e vakarorogo mai Malolo Sewa. Vinaka vakalevu dua na sema mai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Qai na roro nikua, ni bula vinaka na wekada, kemuni na tiko ena veivale ni bula, kemuni na veiqaravi, itikotiko ni veivakatavulici eso. Era cakacaka tiko beka ena siga Vakarauwai edaidai, e siga Vakaraubuka tiko oqo e San Francisco, e vaka kina mai na yatu Kuka, o ratou na ilawalawa ni Torika, ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni tiko mai ena veivanua eso ni cakacaka, e kemuni na veitosoyaki tiko e baravi, so beka e sokowasa, vakalele yani se vakalele mai, nuitaki ni qaravi vakavinaka na itavi edaidai, eda marautaka na siga e vakarautaki me baleti keda ni daumaka tu na draki. Na kedra italanoa na Vuda, na nodra tawa vanua ena noda veiyatu yanuyanu. O ni votai tiko kina ena siga levu edaidai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na solevu ni noda tugalala ena vula o Okotova eda na vakananuma kina na Fiji Day 2024, eratou na qarava tiko na Ono Foundation USA, Ono Kadavu. Ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai, 11 kei na ika-12 ni Okotova, ena vakayacori tiko ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Na namaki tiko yani ya, da vakavakarau tiko yani se toka yani ena vula o Okotova ya, se qai vula Julai qo, vo tiko e tolu na vula. Meda na qai yacova yani, e vinaka meda sa vakavakarau rawa tiko. Vei kemuni na vinakata na bolabola, e a 700 na dola dua, mo ni qai veitaratara yani ena email oqo. Na Fiji Day USA, @yahoo.com. Mo ni vakadeitaka kina na nomuni bolabola ena siga ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ena Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E sa ribariba, sa ulaula mai na butukai e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. E sa ribariba, e sa ulaula mai na butukai e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. Na ivakatagi e tataqalo me lata, taqiriqiri me deli ni sa cali. Na ivakatagi e tataqalo me lata, taqiriqiri me deli ni sa cali. Tarudevude. Tasoro na iovo lave mala kece ga. Tasoro na iovo me da siga kece ga. E sa ribariba, e sa ulaula mai na butukai e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. E sa ribariba, e sa ulaula mai na butukai e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. Na ivakatagi e tatamelamela, tataqiriqiri me deli ni sa cali. Na ivakatagi e tatamelamela, tataqiriqiri me deli ni sa cali. Daru vudevude. Tasoro na iobo lave maca kece ga. Tasoro na iobo me da siga kece ga. E sa ribariba, e sa ulaula mai na butukai e sa vude. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. Kua ni nanuma ni na vakasukane, daru na siga laeke. Ia, na cauravou ni na koro ni Kalou, Marika Gata, sa ribariba, ratou se vakatagi kina na ilawalawa ena Golden Dragon, ena gauna ya. Na gauna oqo sa duatani sara, sa sega tiko ni rogoca na cauravou oqo. Ia, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Se qai sivi toka oqo na 11 ena 29 na miniti, na gauna e Viti, na gauna e San Francisco. Sa oti toka vakalailai na veimama ni 4 ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Io, sa ra toso tiko yani na wekada era lai sara qito. Era sa, e so e lako sara tiko mai vakayawa, 8 na aua, 3 na aua, 4 na aua na draiva mai gaunisala. Me ra yaco yani ki San Diego, me ra laki kaila toka, ra vakatara toka na noda timi na Fiji Water Flying Fijians, ena sota kei na All Blacks ena yakavi edaidai. Doli Nauluvula mai Milford, loloma yani. Laitione Naiyaravoro, cola vina. Kalougata na veiqaravi. Vinaka vakalevu na siga nikua. Dou bula vinaka na wekada dou vakarorogo tiko qori mai Nadakuni mai Naitasiri, sobo. A mani sega ni rawa yani na siga levu na noa me da lai vakayagataka na miti vakalolo. Eratou a vakarautaka toka na wekada mai kea na ota, e. Na ota qai vakalolo, koya e vakamiti. A sega ni rawa yani. Eda sa nanuma tu ga, da vakanananu tiko, da vakanuinui vinaka tale tiko ga vei ira na wekada era tiko ena nodra iteitei ena siga levu edaidai. Eda na qai rogo itukutuku sara tiko ena 12 na kaloko ena siga levu edaidai e Viti, ena 5 na kaloko ena noda gauna oqo e San Francisco. Ena Radio Bula Duavata, San Diego. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai kina. E dua na itukutuku e tauri rawa oqo ni na veivukayaki mai Las Vegas, e sa na sega ni rawa. Sega ni rawa na veitosoyaki na vuka, era sa ro kece mai na waqavuka. Ena vuku ni dua na leqa ka tara na sala ni vakau itukutuku ena vuravura, na global internet, e vakaraitaki mai ni sa cavuka, ka sa tu vakadua kece sara ga na veitosoyaki mai Las Vegas. Ena siga levu edaidai, se yakavi tiko mai keri, mo ni na qai nanuma toka. So beka e nanuma tiko na veitosoyaki, sa na tei daro toka mada. Ka nuitaki tiko ni na qai dua tale na macala ni tukutuku oqo ena yakavi me rawa kina na veitosoyaki mai Las Vegas vei kemuni na wekada o ni nanuma mo ni toso ena waqavuka ena vanua eso o ni nanuma mo ni toso kina ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka tiko vei Ruby Kilioni, vata kei Ratu, o Malakai, Malakai Narisia qo. O Maikeli Bati, eratou kerea tiko mai na veinanumi vei Jeli Qoro, Siteri Qoro, Mosese Maravou, Liviana Qoro, Gracie Esther e Santiago. Io, eratou kaya tiko ga toso Viti toso. Da bau laki vakatarataki ira toka yani na noda cauravou ena yakavi nikua, veimama ni 2 ena Snapdragon Stadium mai San Diego ena yakavi edaidai. Naomi Napoli, mai Santa Rosa, e nanumi ni na kele tiko yani o Driu, vei kemudrau. Na itukutuku lei Tupou Saturu, vata kei iratou na ilawalawa. Torika, bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Mai Cook Islands, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, ni vakarorogo tiko mai kina. E rogorogo vinaka tiko yani, eda vakavinavinaka ni o ni sema tale tiko ga mai kina. O ratou tale ga na ilawalawa kalasi 81. Eratou duavata tiko mai vei keda ena siga levu edaidai, na noda gauna, na noda vatavata, kei au ni sa oti toka na veimama ni 11, sa vo e 28 na miniti me 12 na kaloko e Suva, ena noda koro turaga e Viti. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei Nitauna. E kavi ga ya, kena macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Jila mai se mai na biau livaliva. Ti taucoko kei na veisiga, dau ni wale se vasavunitia. Tagi na sere ni du varogo vakia. Na viderederei na biau livaliva. Ti varogo ke du sara vei ke, ni mo na livaliva e wase lakinia. Au lega kwa o kwe vuvaya wadina. E macala tu levu vei yatoyaki vuravura. Ivalui ruai maliwa lala. Vilimuni kena vitanatanala. Tiqorovia ni du saravia na ke awa toto. Tibi na liva ka kobu na kurukuru. Savuka na ua na ua e vadunu. Lai tuvutuvu na kaloku. Tuciva matata tu mai tukutuku. Na sosoqo mini lawalawa livaliva. E taucoko kena itukutuku jina. Kabukaburaki e vata ke jina. Vigiriti na varivariva e vamataku jina. Na watoto ni gauna e kodaki siri na sa. Wili kene vakarau na vuli na lotu. Yadra, me kua na sosovu. Kulumia qata na vivavulici melemu. Tuvakia tolavia vanjikivia. Ni du vuravura e vura bati eso. Na viderederei ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Tibi na liva ka kobu na kurukuru. Savuka na ua na ua e vadunu. Lai tuvatuva na kaloku. Iciva matata tu mai tukutuku. Tuvakia tolavia vanjikivia. Ni du vuravura e vura bati eso. Na viderederei ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Tibi na liva ka kobu na kurukuru. Savuka na ua na ua e vadunu. Lai tuvatuva na kaloku. Iciva matata tu mai tukutuku. Tibi na liva ka kobu na kurukuru. Savuka na ua na ua e vadunu. Lai tuvatuva na kaloku. Iciva matata tu mai tukutuku. Ia vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sigalevu edaidai. Toso totolo tiko na gauna, na rogo itukutuku ena noda vanua e Viti kei vuravura ena 12, ena muria tiko yani na itukutuku ni draki rogorogo ena koro turaga Suva. Ia e vakabauti ni vinaka tale tiko ga na draki ni sa lutu na yakavi e San Francisco. E sa vakatoka e 12 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Ia eda sa vakanuinui tiko ena qito, o ni sa yaco tiko yani kina oqori eso na wekada e San Diego, ratou sa vakavakarau toka noda cauravou. Tarogi au mai e dua, ena vakacava na qito? Au tukuna e vakaivei. Sega, ena cava ena macala, tukuna oqori na qai macala sara ga i rara. Eda vakavinavinaka vei ira era sa rawa yani kina ka ra sa tiko kina ena gauna oqo mai San Diego, ni rawa ni ra laki kailavaki ira toka na noda cauravou ena qito ena siga nikua. Ena yakavi nikua veimama ni 2 ena Snapdragon Stadium mai San Diego. Dua na sere eratou nanumi tiko kina e dua na ilawalawa, eratou se qai sema sara tiko ga mai qo. Se lako tu na lai vaqara ota e dua na ilawalawa qo, eratou tiko mai Nadakuni, mai Naitasiri. Bula vinaka Vilivo mai Dawasamu. Vinaka vakalevu mata na vakarorogo tiko mai. Sa vaka e sema tu ena veisiga na noda siteseni qo ena vakarorogo ena veisiga levu. Eda sa vakavinavinaka kina ni ogaoga tiko, eratou teitei tiko qo mai Dawasamu. Ena tei bele, na kakana draudrau, eratou sa kelia rawa e vica na kumala, me ratou sa kauta yani, au sega ni kila, lai saqa vakasigalevu se vakayakavi. Ia na ota vakamiti mai Nadakuni e Naitasiri ena siga levu edaidai. Ni vo toka qo e 11 na miniti me 12 na kaloko ena noda vatavata kei au ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Au mai taleva na vanua dau rogovaki wasoma. Tikina o Rakiraki ena yasana levu o Ra. Tui na Viti Levu, na icavuti na sauvaki e kea. Koro ko na koro kula, ni bula kece ga. Sogo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na moku siga ena bekea. Otela, na wananavu, mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa, ena veimama. Dabe baravi, qai tuva sara vakamatau. Kedrau tadua, ko Vunitivi kei Navalau. Sota, sota ni tamata, waqa era vakavodo suka. Kau salusalu era tubu, Vunivi tu kei na koro kula. Domo, e mosi vei au na nanuira. Otela, na moku siga ena bekea. Otela, na wananavu, mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa, ena veimama. Iri vakananawa, na yatu lomai, na nomu yasana. Ena vualiku ko Malake. Noqu bula qo volivoli. Daru mai yabeta tale. Domo e mosi vei au na nanuya. Otela na moku siga e tabekea. Otela na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa kei na veimama. Otela na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa kei na veimama. Otela na moku siga, ena yasana o Ra, dua na toba totoka e vakamacalataki tiko oqo vei iratou na voqa ni Delai Dokidoki mai na koro Kula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Bolatagane, sa voleka sara toka oqo na 12, ena noda vanua e Viti, ka voleka tale tiko ga na 5 na kaloko mai San Francisco. Eda vakavinavinaka tiko ena sigalevu oqo e Viti, vaka kina ena yakavi, o ni sa duavata tiko mai kina na wekada mai Bolatagane, oqo sa bogi levu. Sa na bogi levu sara, ia de so era vakatudaliga tiko mai se ra sarasara tiko beka ga. E dua na ilawalawa ratou sa sarasara tiko ga oqo e veisiga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Dola vina Lekima, vakanuinui vinaka tiko yani. O Richard, na vanua vakarorogo tiko mai kina, a nuitaki ni sa rawa tiko na bula vinaka. Vata kei iratou na nona lewe ni vale o Mei, bula vinaka Mei, tina i noqu yaca, bula vinaka Semesa, ke o vakarorogo tiko, se o sa moce tu beka. Vata kei na dua na gone yalewa e vuka tiko oqo ena British Airways, o Jewel, Lewa, vakanuinui vinaka tiko yani se i vei na yasai vuravura o tiko kina, o nanumi tiko ena noda vatavata ena sigalevu edaidai. Mo ni vakamarautaki kina kei kemuni na sema tiko ga mai, so e sarasara, so e sega ni mani dua sara mai na itukutuku. Ia kevaka e yaco mai, daumaka, kevaka e sega, daumaka. Vinaka vakalevu na sarasara, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sigalevu edaidai. Yasana o Ra ena tikina rogo levu o na Na itukutuku ena noda vanua. Sa vakacegui tu vakawawa e dua na ovisa ni vale ni veivesu ena vuku ni nona beitaki ni cakacaka tiko kei ira na kaivesu ena volitaki ni waigaga. E tauri mai na itaba eso ena nona talevoni ka veikauyaki, ka se qai vakadinadinataki kina ni vakayagataka tale tiko ga e dua na kaivesu na nona talevoni na ovisa ni vale ni veivesu, ka vakabauti ni a vakayagataki na talevoni oqo ena gauna e a cakacakataki tiko kina na veisoliyaki ni waigaga e 3 na tani ka kune mai Nadi ena itekivu ni yabaki oqo. E vakaraitaka mai na tabana ni veivakadodonutaki ni yaco na ka oqo mai Lautoka, ka sa tu vakawawa kina na ovisa ni vale ni veivesu oqo me yacova ni oti na veivaqaqai me qai macala na veika e baleti koya. E kainaki ni laki tobo na nona talevoni, ka tiko tale ga ena loma ni talevoni eso na iyaloyalo, ka vakadinadinataka ni ola na ovisa ni vale ni veivesu oqo e a vakayagataka nona talevoni vei ira na tiko e loma ni vale ni veivesu me veivotayaki kina na waigaga. Qo e caka tiko mai vale ni veivesu oqo, soli tiko mai kina na lewa me baleta na waigaga vei ira era tiko yani e tuba. Ia na ovisa ni vale ni veivesu oqo e a mani tobo ena nona vodo voli ena dua na motoka, ka draivataka tiko e dua ka sa suka mai vale ni veivesu. E kilai tale ga ni dau volitaka na waigaga ni veivakamatenitaki. Eda tiko ga ena iulutaga oqo, e so na gone era sa tobo oqo, oqo ra gone lalai sega ni bera ni yacova na yabaki 10. Era volitaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Era vesu na ilawalawa gone oqo, 10 na yabaki lako sobu, ena nodra volitaka tiko na waigaga ka tiko tale ga vei ira era tobo vata kei na waigaga e tiko vei ira. Ka vakabauti ni tiko tale ga eso na ilavo ka ra dau vaqumi kina na gone lalai me ra rawa ni volitaka se veikauyaka kina na waigaga. E itukutuku oqo e ratou vakauta tiko mai na tabacakacaka ni ovisa. Era kaya eso na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu ni sa dodonu me da yadrayadravaki na itubutubu me baleti ira na luveda. Me kakua ni qai lai tobo tiko mai vei ira na ovisa, se lai tobo mai vei ira na qasenivuli e koronivuli, se vei ira era tiko ena taudaku ni noda vuvale. O keda na itubutubu me da yadrava na veika era cakava na luveda, ka sega ni laivi tu ga vakaveitalia na galala me soli tiko vei ira na gone ena vuku ni veika sa yaco tiko oqo ena noda vanua. Ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni sa solia na nona veitokoni na peresitedi vakacegu mai Merika o Donald Trump, me tu tale ena ikava ni siga ni vula o Noveba me mata ni Republican ki na veidigidigi ni tutu vakaperesitedi mai Merika. E a vakaraitaka na tikina oqo ni oti tiko ga e dua na gauna lekaleka mai na nona a lauvana mai Butler, mai Pennsylvania, ena macawa sa oti. E sega ni suka na turaga oqo. Ia o koya na kena isa na peresitedi nikua, o Joe Biden, e se laki vakabulabula tiko mai Delaware, na vanua e tiko kina e dua na nona itikotiko, ena gauna e a vakadinadinataki kina vakavuniwai ni sa tauvi koya tiko na COVID-19. Ia sa laki tiko vakatikitiki. Ka vaka era sa vakatikitikitaki koya tale ga na nona ilawalawa ena Democratic Party mai Merika. Era kaya na vakailesilesi e cake ni soqosoqo oqo ni vaka e sa dei tiko me sa na veisau na nodra mata ki na veidigidigi ena vuku ni veika e a sa Yaco oti tiko vua na nona vakalewai ena dua na veitalanoa ka rau a vakayacora kei Donald Trump e dua na debate. Vata kei na nona cavuta cala e vica na yaca ena gauna ni bose ni NATO ka vakayacori mai Washington DC. Ka sa vakadeitaka tiko na itukutuku ni sa rairai tauvimate tiko na turaga oqo. Me sa tei cegu toka mada ga. Io, oya na itukutuku ena veiyasai vuravura. Ena qito, e kaya na dauveivakatavulici ni noda timi ni Viti o Mick Byrne, na Fiji Water Flying Fijians, ni na qai laurai vakavinaka na fly half ni timi ni Viti o Isaiah Armstrong Ravula ena qito ena yakavi nikua. Sa era vakabauti tiko ni na dua na sota vinaka oqo vata kei na All Blacks mai San Diego. E tukuna tiko o Byrne, na gone oqo sa vica oti nona qito ena sotasota ni Drua ena noda iwase ni vuravura. Ia ena qai vakaraitaki koya vakavinaka sara oqo ena vatavata ni valataki vanua kei na All Blacks ena mua ni macawa oqo. Sa nuitaka tiko na veitokoni kei na vakanuinui vinaka me baleti ira na noda cauravou. Na draki, au vakaraitaka tiko ni daumaka tiko na draki, liwa tiko na ceva, toka lau cevaceva ena so na gauna, ka liwava toka na noda baravi. Dina ga e dua na ua ni draki suasua, e koto vakayawa yani ki na ceva, e se bera ni tarai keda tiko mai ena gauna oqo, e nanumi ni na rawa ni a valata toka na draki ena mua ni macawa oqo mai na mua i ra. Me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua e Viti, ena tauvagauna na uca, vakabibi mai na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, e Viti Levu, Kadavu, kei na veiyanuyanu volekata. Mai Rotuma ofa i aksia, ma lelei ko gagaci pora tokoa ne atu mo te Rotuam. Ni bula vinaka ni sa tau tiko na uca ena veivanua eso ena noda vanua kei Rotuma. Era sega ni galala kina na wekada, eda wasea tiko ka da veivota tiko ena siga levu edaidai, ena yakavi nikua, kei ira na wekada mai Rotuma ni bula sara tiko na tokalau vualiku kei na ceva ena so na gauna. Na viavia seuseu ka voravora na wasawasa, ia na dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ruta yabe, e ruta yabe, e ruta yabe, ruta yabe se baci yabe. Lai tei dalo tavalequ, lai tei dalo i Navutulevu, na dalo cava na dalo matua, na kemu sasalu dina mai Lutuya, ruta yabe, e ruta yabe, e ruta yabe, ruta yabe se baci yabe. E ruta yabe, e ruta yabe, e ruta yabe, ruta yabe se baci yabe. E ruta yabe, e ruta yabe, e ruta yabe, ruta yabe se baci yabe. Ma laini macava, laini maura, laini matase, vuisavura, ruta yabe, lewa ni siliva. Bilimasi kei iratou na nona ilawalawa. Ratou vakabula tiko mai qo e dua na ilawalawa mai Nasavu. Qo Lomaivuna i liu. Ratou veivolekati toka ga ena bati ni gaunisala qo. Ka cici cake na sawa ni Serea, tiko kina na koro qo Nasavu. Toka ena yasana mawi ni o gole sobu tiko yani i Lomaivuna. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na duavata tiko mai. Vetaia Cabe. E va mai qo na nona ivola. I Nausiti, qoi e Nasavu. Bula maleka, rogorogo nako tiko na voqa, boka kakana, e ka ni Siga Tabu. Moce, qase Nasavu e rara, drau bula vinaka kemudrau, drau bula maleka. O Ponipate Tawake, e tukuna tale tiko ga mai na nona vakavinavinaka ena veivakamarautaki ena veibogi. A raica mada na duidui ni gauna ni siga levu toka oqo i Viti, e bogi tiko mai vei ira, ia era vakarorogo tiko mai. Laveti Bale i Suva, eratou kerea na sere o ni kerea mai, au se vaqara tiko ga oqo. Sa na dua mada ga na sere me lako yani mo ni nanumi kina, me keimami nanumi kina na noda gone era cakacaka tiko oqo e Wagga Wagga. Ena veisiga eratou na veinanumi tiko mai, eratou na vakabula tiko mai Wagga Wagga. Semi J Driso, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda na rogoca tiko eso na itukutuku, ka kina na veivakamarautaki ga o ni dau veivakamarautaki tiko kina na wekada ena veisiga levu ena veiyakavi vaka oqo, ni sa lutu na karobo ena veiyakavi mai San Francisco. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E vuka taubale ena liwaliwa boro waiwai ni siliva waqavuka ni Merika. Vuka taubale ena liwa lala boro wai ni Varasa waqavuka ni namaka. Na sere ya e a buli donuya na ikarua ni valu levu ni se qai ta na iroro ni waqavuka mai namaka me ra vakayagataka na mataivalu e macawa ni Bolatagane kei Merika. O Matanawa Lona Kadavu Mac, bula vinaka. Bula vinaka na vakarorogo tiko mai, Bolatagane, tukuna tiko mai o koya. Sa oti tiko qo na 1 na kaloko ena bogi levu, me sa lai mataka tale tiko ni Siga Tabu qo ena noda gauna e Viti. Mai Bolatagane, 1 na kaloko, e sa bogi levu sara. Mai Bolatagane, ia, e tukuna e totoka tiko na veibulagoci mai noda. Matanawa Lona Kadavu Mac, bula vinaka. O Ratu Vini Prakash, tukuna tiko mai o koya, bula boss. Au sega ni rawa ni moce. Can't find sleep. Sa sega ni rawa na moce qo. Meu sarava na nodratou qito na noda cauravou na Fiji Water Flying Fijians mai San Diego. Vinaka vakalevu USA ena colo kei Viti. E lako mai kina na turaga qo, sa vakarorogo sara tiko mai Merika edaidai. O Ratu Vini Prakash. Ai Prakash cola. Kei kemuni na wekada o ratou na ilawalawa nei Francis Rasowata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Cava beka e vakayagataki me ivakasigalevu qo? So beka ra vakatakakana tiko matasa, baleta ni daumaka tiko na draki, daumaka tiko na draki e Suva. Vaka kina mai na muaira ni noda vanua, vei ira era cakacaka, era voleka tiko na gauna ni vakasigalevu. Ia vei ira era tiko mai na koro, vakasigalevu ga ena gauna eda via vakasigalevu kina, se vakaivei. Oqori na noda iwase ni gauna oqo ena noda vatavata kei au ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata, San Francisco, e kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei Nitauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena vulavula ni Delaidulevi. Italanoa ni nodratou koro, nodratou yanuyanu. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai ena yanuyanu o Koro. Dou bula vinaka mai Waitabu. E kemuni na vakarogo tiko ena Sau vata kei Tuatua ena siga levu nikua. Eda vakavinavinaka tale tiko ga ki vei kemuni na sema tiko mai, Ratu Vini Prakash. E Prakash, bula vinaka. Eratou vakarorogo tiko mai qo ni ratou sa vinakata me ratou sa wawa tiko qo ena qito. Me ratou na sarava ena television, na TV, na qito, mai San Diego, ena Snapdragon Stadium, rau na sota kina ena yakavi edaidai. Na matata vakavinaka, so se qai toso tiko yani qo, me ra yaco yani kea ena veimama ni 2 na kaloko me tekivu na qito. Francis Rasoata. Bula vinaka Francis Rasoata, e rogo sere tiko yani e Christchurch mai New Zealand. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Kemuni na wekada dua na ilala ratou tatavu tiko qo. Sa sega na qiqi ni qulaqula, o ratou ya ratou dau ravita ga na qiqi ni qulaqula ena loma ni macawa, Moniti kina na Vakaraubuka, ena gauna e Viti, e. Eratou sa yali qo baleta e sega ni macala vanua eratou sa tiko kina. Dua beka na vanua eratou gade voli kina. Na siga Moniti beka, na noda gauna, mai San Francisco, sa ratou na qai baci basika mai. Ia, da vakavinavinaka vakalevu vei ira na wekada Noa Lomani, bula vinaka mataqali, bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarorogo sara tiko mai Malevani, qo na gone ni Nausori, sa tu sara mai Malevani. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vata kei ira na ilawalawa era sa sega tiko ni moce qo. Mai na veivanua eso vakabauta ni tiko sara yani qori. Ena vanua levu qo Mereke. E duidui na gauna ena veivanua eso e Mereke. Na gauna mada ga qo, sa vo toka e 22 na miniti me 6 na kaloko e San Francisco. Mai keri, era sa na yadrava rawa tiko qo na TV, sa ra na davo toka qo, era sega ni via moce, me ra waraka toka na gauna e rau na taroba me saravi kina na timi ni Viti kei New Zealand All Blacks ena yakavi edaidai. Nuitaki tiko ni na dua na irogo vinaka me da marautaka. Eratou sa duavata tiko mai kina qo na ilawalawa nei Dimai. Bula vinaka Dimai, ko mai Suva. Coka na wai ki Moape. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Na duavata tiko ena siga levu nikua. Vata kei na noqu vatavata, na noda vatavata, kemuni vata kei au ena siga levu nikua. Eda na qai rogo tukutuku tale ena 1 na kaloko ena siga levu edaidai. E mai California qo, e vakarogo tiko mai kina na noqu tauvu. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na yadrayadravaki. Bula re, bula re, me'u sa bula dre. Me'u bula re vei ro ga na vakarogo iko mai na vanua o Cakaunitabua. Ni vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu nikua. Kei Burenitu-i-Wai, o Galo a Tavea, Yaqaga kei Yadua. A nomuni votavota ena siga levu nikua. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E bula vinaka JT Delaila Keba. Bula vinaka, e kere sere tiko mai na ilawalawa qo, e dua na ilawalawa eratou a lako beka yani na cakacaka i Australia. Ratou vakarorogo tale tiko ga mai. Me ratou bau nanumi kina na ilawalawa qo na iTaukei era cakacaka toka qo ena abattoir, ena Thomas Foods International, ena tabana o Stawell, Victoria, mai Australia. Era lewe 19 taucoko na cauravou era vakanuinui vinaka tiko yani qo vei kemuni na wekada o ni yadrava rawa tiko na noda gauna qo ena veivanua sa rairai yakavi ka bogi tiko mai ena vualiku ni vuravura. Ia siga levu vinaka tiko qo e Viti, ka da rogoca tiko qo na nodra vakanuinui vinaka. Ni vakanuinui vinaka tiko yani vei keimami na neimami dui matavuvale mai Viti, vinaka na veiqaravi. Keimami sa loloma tu yani. Malo. Io, vinaka vakalevu J Delaila Keba. Vinaka vakalevu na veinanumi mai. O Api Ratu Colavina. Kere sere tiko mai Sydney. Vata kei Helani Cecil. E vakabula tiko yani qo i Tamavua ga i Suva qo. Mai Tamavua ki Sydney, Australia, da gole sara tiko ki Victoria, vei iratou na cakacaka ena abattoir, na vanua ni vakamatei bulumakau. Era ena Thomas Foods International, ka ra sema tiko mai qo, ratou le 19 na cauravou, eratou sema tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Masese, masese, masese. Masa e, sa e, masese. Tavako, tavako, tavako. Tava a ka o tavako. Yaqona, yaqona, yaqona. Yaqona, yaqona. Ni se qai cabe cake o matanisiga, biu tu o lutu meu gole ki Waima, au vakamuria sobu tu na wai ni Bukariva. Na sala ni lori au na ki gole kina, koro ni yasana au sa na sivia, ki vale ni bula levu mai Vunidawa meu laki curu kina. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina, nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. Noqu davo koto me rua na macawa, au vakadikeva nodratou cakacaka, kila na yaloqu ni sa na qai takali, dina ga na noqu baca. Ena vukumudrau na marama malovata, o Yani Lusiana kei Rovasi Maca, ni sa i kemudrau dina ga na vola siga kalokalo ni mataka. Sa na kidacake o malawa ni mataka, e basika mai o Yani Lusiana, me mai daramaka ena ruku ni tabaqu na mita ni katakata. Qai muria mai o Rovasi Maca, me mai solia na mequ wai ni katakata, vaka sara ga na igunugunu ni moli ni sa dreu vinaka. Sa na liwa koto ena cagi caucau, vakaciri loloma na boi ni senikau, na bua kei na moli kei na seni vugadau, ena dela i na cau. E curuma na utoqu au marau, vuni kei na seva niu sa vakamau, me kau ga mai na kia meu mai moku mate e loma ni valekau. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina, nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. Noqu vakayatuyatu meu sa na musuka, meu sa lesu tale ki Wainibuka, loloma vakalevu vei iko lewa moli kei iko lewa vuga. Vakabibi ga vei iko lewa bua, kei ira kece sara mai valenibula, me vakauasivi tale ga vei vuniwai na qase o Sakiusa. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina, nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. Na itukutuku ena noda vanua. Sa vakacegui tu vakawawa e dua na ovisa ni vale ni veivesu. Sa kune vua na ivakadinadina ni vakaitavi tale tiko ga ena cakacaka ni waigaga, ka sa kune kina eso na itaba ena nona talevoni ni sa vakaitavi tiko na na ovisa ni valeniveivesu oqo ena kena veivotayaki na waigaga ni veivakamatenitaki. E dua na itaba e kune na nona talevoni. E vakadeitaka tiko ni o koya e a vakaitavi tale ga ena waigaga tolu na tani, ena tolu na tani na waigaga ka kune mai Nadi ena itekivu ni yabaki oqo. Sa mani vakacegui tu kina vakawawa na turaga oqo, me tei tiko mada ga, e lai kune sara ina nona vale na waigaga. Era sa raica tale ga mai kina na ovisa ni tu kina eso na itaba ena video, ka vakadeitaka tiko ni cakacaka tiko na ovisa ni valeniveivesu oqo kei ira na kaivesu ena veivotayaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Oqo e caka tiko mai loma ni valeniveivesu. E vakaraitaki tale ga mai ni e kune vua eso na iolo ni waigaga, e 400 na dola na ilavo qaqa, ka nanumi ni tiki ni veisaumi me baleta na waigaga vei ira era veivotayaka. Ka kune tale ga vua na talevoni veikauyaki vata kei na recharge me rawa ni vakayagataki. Sa mani lai vesu mai, e lai vesu mai na ovisa ni valeniveivesu oqo ni vodo tiko ena dua na motoka vata kei na dua na kaivesu e liu sa sereki, ni kilai tale tiko ga ni dau cakacakataka na veivotayaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Se tiko ga ena waigaga, eratou sa vesu oqo e vica na gone, e kainaki ni tiko vei iratou na waigaga, e se bera ni ratou yacova mada ga na yabaki 10. Oqo ratou na gone lalai. Ia lalai beka na kedratou irairai kei na kedratou ibulibuli. Ia eratou sa volitaka tiko ka veikauyaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakabauti ni ratou saumi, ka bacani iratou beka eso era soli ilavo vei ira na gone oqo me ra veikauyaka na waigaga ni veivakamatenitaki. Era kaya na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu na NGOs, ni oqo na noda itavi na itubutubu me da yadravi ira na luveda. E dua na ka sa kune tiko, e levu ga na gone iTaukei era cakava tiko na cakacaka oqo. Sa vakaraitaka mai na Ministry ni Vuli ni sa vakadavora tiko e dua na ituvatuva me qaravi kina na cakacaka ni waigaga ni sa kune tiko oqo vei ira na gone ena veikoronivuli ena noda vanua. Ki vanua tani, sa vakadeitaka na nona tu ena veidigidigi ena vula o Noveba ena itutu vakaperesitedi mai Mereke na peresitedi vakacegu o Donald J. Trump. Ka yaco oqo ena dua na nodra bose na ilawalawa na Republican, na Republican National Convention, ena macawa sa oti, ni oti tiko ga na nona lauvana, lauvana na daligana na turaga oqo, ena dua na sasaga me labati kina ena bose ka vakayacori mai Butler, mai Pennsylvania, ena macawa sa oti. E vakaraitaka tale ga mai na itukutuku oqo ni o Joe Biden na peresitedi mai Mereke e se laki vakacegu tiko ena dua na itikotiko mai Delaware, ena nona sa vakadeitaki ka sa vakadinadinataki vakavuniwai ni tauvi koya tiko na COVID-19. Sa qai kuri ga ni nodra taqaya na nona lewe ni soqosoqo me baleta ni sasaga tiko na turaga oqo me tu tale mada ena veidigidigi ni vula o Noveba. Ki na qito, e vakaraitaki mai ni sa yadravi vakamatua sara tiko na gauna oqo na nodra icili na dauqito mai na veiyasai vuravura era sa tiko yani oqo e Parisi me baleta na sotasota ni Olympics ka na dola ena macawa mai oqo. Ia ni na qai dola ya sa na tekivu oti na qito lewe vitu. Ka ra vakaraitaka mai na ovisa ni sa yadravi sara vakamatua na nodra itikotiko, na nodra icili na dauqito mai na veiyasai vuravura. Baleta ni sa vakadeitaki mai eso na cakacaka butobuto ka yaco ena vukudra na ovisa. E dua na ovisa e buturaki. Vaka kina e dua tale na dauyadra. Ka sa nanumi ni ra sa na vakaleqai kina na udolu vakaudolu, ena via milioni sara na saravanua era via gole tiko yani qo i Varanise me ra lai tiko tale ga ena qito ni vuravura na Olympics. Eratou sa vakavakarau tiko kina na noda cauravou ena gauna qo. Ena daumaka na draki ena noda vanua, liwa toka na tokalau cevaceva, seuseu a koto ga na wasawasa, sega soti ni veivukiyaki vakalevu na draki ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, vaka kina na mata ni cagi tokalau cevaceva e dei toka ga, ni liwa tiko ena noda baravi ena gauna oqo. Galala tu na icurucuru ni waqa eso, rawa kina na veitosoyaki. Me yacova na bogi levu edaidai ena veivanua volekati Yasawa kei Mamanuca, ena baravi kei Viti Levu, Kadavu, vata kei na veiyanuyanu lalai, ena daumaka na draki. E rawa ni kurukuru na vanua, ka na tau na uca ena so na gauna ena yakavi nikua. Na veivanua tale eso ena rugurugua na draki, ka tau vagauna na uca ena yakavi. Na veivanua tale eso ena bula tiko kina na tokalau cevaceva vata kei na ceva seuseua na wasawasa. Kafaiaki se a malelei ko gagatsi porat ko a ne atmote rotuam. Kafaiaki se a malelei. Noa ia. Ena vinaka levu na dua tiko, dua vata tiko mai ena siga levu edaidai ena itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Da sa ciciva tiko yani oqo na iotioti ni noda aua ena noda vatavata kei au ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Tania manumara ena loma ni veitauroa. Au va wasawasa, sobo au druka. Ika dui roka na sasalu bulabula, matadigidigi sa ula. Na mata sa wanuku vulavula, veiniu rasua malua. Ena ivakatagi ga na domoniua, sa gedreva tu na yame yarua. Sewa tale mada qo na bua ko Tea. Ia na bena lotu ko Maregeta. Sa ivurevure dina kaiwali ni leqa, veirarava ka menemenea. Aluna fasarago ko i au, e noqu sala wale na miau. Na meseu ka sa yani, na muisausau, ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Vakadeitaki tiko ga yani ena isolevu ni vakananumi ni noda tugalala e Viti na Fiji Day 2024. Ena cicivaka tiko ga oqo e San Francisco na isoqosoqo ni Ono Foundation USA, Ono Kadavu, ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai, na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Vei kemuni na vinakata na stall na bolabola, e 700 na dola dua. E vinaka mo ni se veitaratara rawa mai oqo me vakadeitaki rawa na nomuni bolabola ena email oqo, fijidayusa@yahoo.com. Mo ni rawa ni vakadeitaka kina na nomuni bolabola ena siga ni soqo. Ni kusa, se vo toka oqo e vica na vula me na qai yaco na soqo, e vinaka meda se vakarau toka ni se siga na vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa iko dina ga. Au a rogoca na domomu ko Kaci. Sa iko dina ga. Ni sa domomu sara ga au rogoca. Sa iko dina ga. Dou nomuni kacivi au. Domomu wale ga, domomu e duna. Au dau gagadre tu ki na domo koya. Meu bau rogoca nomu kacivi au. Domomu wale ga. Me mela ni kacivi au. ki na domo koya. Me bau rogo tale. Nomu kacivi au. Domomu wale ga. Me mela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. Domomu wale ga, domomu levu na. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Talanoataka mada na noqu biu tineitou, meu sa gole sobu yani ki na Bukalou. Levu ni mateni na kasou kei na qoqolou. Dau kedrai divi nodra vosavosa na bulou. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma i sa lei mo drau iliga wale ga. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma i sa lei mo drau iliga wale ga. Ni da dau sota mo ni dau matadredredre. Vovoleka ni mai kavoro me noqu kalele. Vacava mada na kemudrau munemunete? Au qai diva i sa lai yani me daru se veikeve. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma i sa lei mo drau iliga wale ga. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Na noqu iloloma i sa lei mo drau iliga wale ga. Ikarua ni sere nei Saki ena sigalevu edaidai. Drau sa moce, koya Kanisi kei Malala. Talanoataka mada na nomu biuti neitou. Sa vo toka qo e 25 veimama na miniti me 2 na gauna e Viti, na gauna e San Francisco. Sa vo e 22 na miniti me 7 na kaloko, eda na cava ena 7, cava ena 2 e Viti, 7 na kaloko ena noda itikotiko ni veiqaravi mai San Francisco. Au vakananuma meu nanuma rawa yani qo na nodrau veinanumi tiko mai o Qori Savou e Nadi. Bula vinaka Qori Savou. Matt Kameli, me ra votai tiko kina o ira na wekada ra duavata tiko mai na lewe ni koro e Vuo mai Labasa. Toka sara e baravi na koro qo. Mai Vuo, na itikotiko ni vu ni Emeli, vaka kina e Malau na ikelekele ni waqa ena matamata ni FFI, Fiji Forest Industries. Matt Kameli, vinaka vakalevu na veinanumi tu mai ena sigalevu nikua, nuitaki ni toso vinaka na cakacaka, na qai lai vakacegu vinaka ni da sa suka ena yakavi. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi tiko mai. Dua na ilawalawa au a cavuta tiko yani, e ratou lewe 19 na cauravou. E ratou cakacaka tiko ena vanua ni vakamate bulumakau na Thomas Foods International, mai Stawell, Victoria. Era lewe 15, era lewe 19 na kedra iwiliwili na cauravou era vakarorogo tiko mai kina. Era sa loloma vakalevu tu mai vei keda. Kemuni na veiwekani, nodra matavuvale, o ni na kilai ira tiko vakavinaka na cauravou era cakacaka tiko mai kea. A cava beka na iyaya ni lako ena Senibuasala? itukutuku ena noda vanua. E sa vakacegui vakawawa toka oqo e dua na ovisa ni vale ni veivesu ena nona siqemi ni vakaitavi tiko ena cakacaka ni volitaki waigaga ni veivakamatenitaki, ka vakayara vakayagataki kina na kaivesu vakabibi ena vale ni veivesu mai Natabua. Na ovisa ni vale ni veivesu oqo e a kune vata kei na so na itaba ka ivakadinadina ni nona a vakaitavi ena waigaga ka kune mai Nadi ena itekivu ni yabaki oqo, e 3 na tani na waigaga ka kune mai Nadi, ka ra vakaitavi kina na turaga oqo. Ia, sa tauri toka vakawawa oya, cegu toka mada na cakacaka vaqaqai ena vuku ni cakacaka e qarava vata kei ira na kaivesu oqo mai Lautoka. Lai laurai na nona vale, ra laki vakasaqaqara kina na ovisa, qai kunei kina e so na iolo ni waigaga. Ka tiko tale ga kina na nona talevoni veikauyaki. E dau vakayagataka o koya vata kei ira na kaivesu me rawa ni veivotayaki kina na waigaga. E sa ra veivakasalataki na kena dau na maroroya na lawa ni noda vanua, ena kena sa vakayagataki raraba sara na waigaga ni veivakamatenitaki kei na nodra sa coko tiko kina e so na vakailesilesi, me vaka na kena eda rogoca tiko oqo. E vesu na ovisa oqo ni a vodo tiko ena dua na motoka, draiva tiko kina e dua na kaivesu sa suka yani, ka kilai ni dau vakaitavi tale ga ena veivotayaki kei na voli ni waigaga ni veivakamatenitaki. Da tiko e kea, era sa vesu tale ga e so na gone ni ra volitaka tiko na waigaga. Na tikina oqo e vakaraitaki mai kina na nodra kauwai e vuqa na wekada ni ra sa vakayagataki tiko na luveda me ra volitaka na waigaga ni veivakamatenitaki. Era vaqumi beka na gone ena so na ilavo me ra laki volitaka kina na waigaga. O ratou na gone ratou kune mai qo e sega ni se bau dua e yacova na yabaki 10 na nona yabaki ni bula. Ia era vakaraitaka mai na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu, sa yaga me da yadrava vakamatua na itubutubu na nodra veitosoyaki na luveda, vakabibi vei ira era se vuli tiko ena gauna oqo. E vakaraitaka tale ga na Ministry ni Vuli ni sa vakarautaka tiko e dua na ituvatuva ni veiqaravi me yadravi kina na waigaga ena veikoronivuli ena noda vanua. E nanumi tiko ni na dua na qito vinaka ena saravi kina o Isaiah Armstrong Ravula, na fly half ni timi ni Viti. E kaya o Byrne, o Mick Byrne, na dauveivakatavulici, na gone oqo ena rawa ni vakaraitaka koya vakavinaka sara ena sota ena yakavi edaidai mai na Snapdragon Stadium mai San Diego, ni rau sota na timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, vata kei na New Zealand All Blacks. Sa levu era sa toso tiko yani qo i San Diego, me ra laki sarava kina na qito qo. A levu na kena itukutuku, ka ga era tukuna tiko mai na daudidigo, kakua ni vakawalena na timi ni Viti. Na timi qo e timi kaukauwa, sa sega ni vaka na timi ni Viti e liu. Kaukauwa sara na iyatu i liu, e kaukauwa na nodra veivesu, kei na totolo e tiko vei ira na cauravou era qito tiko kina. Na qai macala ena yakavi nikua ena sotasota ka da nanamaki kece tiko kina. Ena veiyasai vuravura e vakaraitaki mai kina ni sa vakadonuya na peresitedi vakacegu mai Merike, o Donald J. Trump, me sa na tu me baleta na veidigidigi ni peresitedi mai Merike ena vula o Noveba ni yabaki qo. Sa vakaraitaka mai na nona sa vakadonuya me sa mata ni Republican ena veidigidigi qo. Ia na peresitedi o Joe Biden, Se laki vakabulabula toka oqo mai Delaware ni sa kune vua na mate na COVID-19. Sa tauvimate rawa tiko na turaga oqo. Sa yabaki 81. Sa levu sara era sa tukuna me sa teicegu toka mada ga. Sa vinaka na nona veiqaravi, ia sa rauta ni sa vagauna na ka kece ga me sa cegu yani. Ia oya me ra na qai veivosakitaka na lewe ni nona isoqosoqo. Ena draki, e daumaka koto na draki ena noda vanua. Seuseu vua na wasawasa, mudre vakarauta toka ga na cagi ena noda veibaravi. Vaka kina ena Vuasuva kei Nausori, noda veiyatu yanuyanu, Kadavu vata kei Yasawa. E daumaka toka kina na draki ena gauna oqo, ka vakaraitaki mai ni draki vinaka ni veitosoyaki ena noda vanua, na kena veiyatu yanuyanu. Vei kemuni na gonedau, nuitaki ni katoa na siga edaidai ena nomuni lakolako, me rawa ni da vakayagataka kina vakavinaka na mua ni macawa keda tiko ena noda vanua e Viti, vaka kina ena noda veiyanuyanu, ni viavia daumaka toka na kena draki ena gauna sara ga oqo. Tukutuku ni draki, tukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura eda rogoca tiko oqo ena Bula Duavata, na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Era sa vata yani ki Cakau, era sa vata yani ki Cakau, ko ira kece na gone, ko ira kece na gone. Era sa vata, era sa vata, era sa vata, era sa vata yani ki Cakau. Sa qai di tu na mate, sa qai di tu na mate, era sa gole ki Yaviyavi, era sa gole ki Yaviyavi. Sa qai di, sa qai di, sa qai di, sa qai di tu na mate. Tou vata lesu tale i vanua, tou vata lesu tale i vanua, sa tau bi mai na uca, sa tau bi mai na uca, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi mai na uca. Era sa vata yani ki Cakau, era sa vata yani ki Cakau, ko ira kece na gone, ko ira kece na gone. Era sa vata, era sa vata, era sa vata, era sa vata yani ki Cakau. Sa qai di tu na mate, sa qai di tu na mate, era sa gole ki Yavi, era sa gole ki Yaviyavi, sa qai di, sa qai di, sa qai di, sa qai di tu na mate. Tou vata lesu tale i vanua, tou vata lesu tale i vanua, sa tau bi mai na uca, sa tau bi mai na uca, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi mai na uca. Ini tale noqu serekali, ini tale noqu serekali, sa moce yani, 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 sa moce yani lai kabani. Ini tale noqu serekali, ini tale noqu serekali, sa moce yani, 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 sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Ra cala ni lutu na caucau. E bula vinaka na vakarogo tiko mai ena siga levu edaidai Suva, sa yakavi tara tiko oqo e San Francisco. Tunai Savuniwi. Io, keimami sa loloma tale tu ga yani ena nomuni vanua. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Dua na ilawalawa oqo, Tamai Tubuna na Ilago Dakua. Bula maleka mataqali. O ni nanumi tiko yani ena siga levu e dua daidai. E vaka vei au qo mai Nasavu. Ia da rogoca mada. Na qase, o Epenisa Karavaki, o Tuirara, Tevita Bakani, kei Vukevuke ni Tuirara, Aiseri Veredamu, waraki tiko ga qo na nodrau sota na timi ni Viti kei na timi ni Niusiladi. O ratou kerekere tiko mai qo i Dubbo, New South Wales, Ositerelia. Loloma sara tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na Dibi Rosivela, Mek Temo Colati. Dina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Tuirara e service. Au sa vakamoce eke, keirau sa vakamoce kei na gone yalewa dabe toka qo e yasaqu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga nikua, mua ni macawa vinaka vei kemuni, ni kalougata, ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda.